fer bann gran aks sou prosin bidze? Non, mo pa kapav dir bann gran aks, parski, an tou ka, li pou enn bidze de kontinite avek mem vizion ki le gouvernman ena. Dayer, Vizion 2030 inn fini tras le semin e, biensir, nou bann aksion pou dan sa ligne la e nou fer de sort ki, zeneralman, Moris devlope davantaz e ki nou amelior kalite lavi de bann dimoun. E, biensir, an tenan kont de bann defi ki nou bizin releve. Vous avez dit que la commission d'enquête pou koumans sieze sur la présidence. Mo pa kone parski se ta komision danket ki deside kouma zot, kan zot koumans sieze. Mo kone zot inn fini nome ofisielman. La osi, sirtou la nominasion de trwa ziz, inn inpe kritike de part et d'autre. Ki ou panse sa? Me mo pa dakor ditou avek sa. Ou kone, se enn, ofet, sa bann dimoun ki pe kritike la, savedir zot pe kritik le zidisier mem. Nou get bien, zot pe kritik le zidisier, parski finn ena enn konsiltasion avek le sef ziz, e le sef ziz finn swazir pou nom trwa ziz. E donk, seki zot pe dir, se enn kritik direk a zidisier. Mo krwar zot bizin fer bien atansion. Ou kone, nou pa kapav fer politik lor tou zafer. Hein? Ou kapav konpran lor sa nominasion la, ena obzeksion, ena sa. Me lor lakestion de komision danket, fode pa fer politik e sirtou pa fer politik pou anbaras bann ziz. Bann ziz parfetman, dan lepase pa finn ena bann komision danket e ki finn prezide par ziz e kone, ena bann, biensir, bann finding. Mo pa trouv personelman, evidaman, pa trouv absoliman okenn problem lor la. Sinon, bann manm de AKNL pe demann enn reaksion du Premier ministre, de ou, par rapor a laplaz Pomponette, ki egalman ena enn polemik laba. Me, ou kone, le master plan finn fer, pa depi kelke tan de sela, finn fer enn master plan dezane. Ofet, mwa mem, mo ti dan enn gouvernman, 2000, 2005, kot nou ti fer enn master plan pou devlop bann sit pou fer bann lotel. Donk, avek letan, biensir, finn pran sertenn desizion. Lansien gouvernman ti fini mem aloue sa sit la a devlopman enn proze otelie. Apre, par laswit, seki inn arive, inn arive. Inn ena enn nouvo aplikasion. Le gouvernman finn aksepte le proze. E donk, le proze, li an kour. Mintnan, mo pa kapav, mwa, aret enn proze kot inn fini donn bann permi. E biensir, ena lezot ankor lor ki zot pe travay, parski zot bizin prezant zot proze final, pou gagn planning clearance, et cetera. Me zot bizin responsab. Enn lot deba ki pe leve apre komision danket, se lor, non, non. Ale, pa fer nanye. Lor le pouvwar di prezidan de la Repiblik, eski ou panse ki bizin revoir bann prezidan? Non, li pa enn kestion. Mo trouv kikenn, mo krwar Navin Ramgoolam ki'nn dir, bizin retir pouvwar, sertin pouvwar avek prezidan de la Repiblik. Li pa enn deba ki nou, nou'nn inisie, hein. Si lopozision pe anvi inisie enn deba lor pouvwar prezidan de la Repiblik, evidaman, mo la, mo pou gete ki zot pe dir. Me nou, nou pa'nn inisie okenn deba a se size. Nou pa'nn anvizaz nanye a se size. Donk, me selman, ok, sakenn lib pou dir inpe zot pwin de vi. Enn mo lor reform elektoral? Bon, reform elektoral, seki mo kapav konfirme ki le komite ministeriel inn fer bann rekomandasion e ki finn soumet mwa. Me efektivman, etan done ki an plin preparasion di bidze, se ne k'apre le bidze ki mo pou, biensir, donn sa enn priorite e nou pou travay lor la. Epi, bon, li pou enn process pou sa, parski lerla nou bizin retourn o kabine, nou bizin al kabine, kot pou ena enn diskision parmi tou bann manm, e lerla nou pou vinn, si zame nou reysi ariv enn lakor, enn konsansis, nou vinn de lavan avek enn propozision, e ki pou, biensir, debat osi avek le piblik, pou gagn lopinion de tou bann parti politik. Donk, lerla nou ava anklans bann prosedir ki bizin, si zame nou kapav mem vinn devan, anfin, mo pe anvizaz ki nou pou vinn a Lasanble Nasional, hein, pou enn proze de lwa. Ou trouve ki prezidan komite sur le sucre la? Wi. Ou rapor la, ki kouma rapor? Mo bizin dir, wi, avan tou, mo bizin dir ki nou dan enn sitiasion extrememan serye, tre, tre inkietan, parski enn de bann kiksoz ki pe afekte sa sekter la, se ki le pri di sik inn bese konsiderableman e ki le kou de prodiksion li ankor bien, bien for par rapor a sa pri la. E mo dir enn zafer an tout sinserite, hein, la, li bon ki nou poz sa kestion la. Kan mo ti fer la reform, la premie reform ki nou ti fer, 2000, 2005, right? Nou ti ena an vi enn deziem reform. E mo dir, la deziem reform, li ti pou pas ankor pli bien, parski lerla, pa bliye, premie reform, nou pa ti gagn okenn larzan de Linion Eropeenn. Lindistri sikriyer ti bizin finans sa reform la par so prop mwayin. Azordi, nou devan enn sitiasion kot zordi nou pena mezir dakonpagnman pou al ed lindistri sikriyer. Tou seki nou bizin fer, nou bizin noumem fer. Tou larzan, si ena larzan pou tire, nou bizin tir dan fon piblik. Alor, nou dan enn sitiasion grav, enn sitiasion kritik. E ena enn Joint Technical Committee ki fer bann rekomandasion. Donk, mo pe prezid mintnan enn komite o nivo di gouvernman, nou pe etidie sa bann rekomandasion la, e ena bann diskision ki pou ankour. Ou kone lesans ankor dan lagorz dimoun, inpe zafer pou lesans la. Ou krwar enn zafer dan bidze pe vini la? Wi, me les mo dir enn zafer, ankor enn fwa, onetman, kan pri lesans ogmante lor marse internasional, ki nou kapav fer? Swa, kouma seki nou fer, nou reperkit logmantasion la, e tou dimoun bizin, malerezman, bizin peye, e ki pa fer mwa plezir, biensir, oubien nou desid pou donn enn sibsid pou dimoun, pou nou kapav gard pri lesans la parey. Me pri delo pa ogmante selman. Bon, sa, li enn lot ankor, zisteman. Kone tarif delo, anou, mo krwar nou tou dakor, tarif delo, li ba a Moris. Me an tenan kont de bann investisman ki nou pe fer, bon, nou pankor ariv a enn desizion o nivo gouvernman. Li vre ki se mo koleg DPM, li pe travay lor sa, so portfey. Evidaman, ena bann diskision ki pou ena lie apre, lerla nou a gete.